Oso, kwai Popi. Ko na cava dou na mata vasasa, caka tiko. Vosataki keirau ke o Michael, sa rest in peace, tai. Isa. Gole keitou dau Dredre Ga Mo Cegu kina. Tukuna, kemudrau ni drau dau vosa vaqo. Karua ga ni cemuri kemudrau tu mai donu donu. Au se tu donu tu qo na energy. Ia, dina, dina sara ia. Vakabula tolutolu vei kemuni kece sara na draiva. Isa, na draiva ni sau pai guilecava na lori qo. Ia, ia. Manu Duitagi. Right, right. Bula vinaka turaga na tavalequ. Mai. Manu Duitagi, kila ni ko na vakarorogo tiko mai na yakavi nidai. Right. Dua na mataqaiqai. Au kila ni ratou sa tiko sara mai na Damole qo. Io. Vakabula tale tu na leki vakasuqele. Isa. Ena vualiku ni noda vanua. Io. Ratou gole na koro, gole na Kaviri. Mai. Ra bibi ni yakavi. Ra sa toka mai kea na vuku. Qai ra lesu sara mai na Vakarauwai. Isa. Sa vakanuinui vinaka tu e loma ni koro vakaturaga o Nadamole. Ni bula, ni bula. O Vatulele. Mai. Sa mai Urata. Dou bula vinaka kemudou na wekaqu. Mai Wailevu. Dou vakarorogo saka tiko mai. Right. Ena yakavi ni vakadromu siga nidai. Ni wasea tiko vei au na noa, o Elenoa na noda dau gole i tauni meda qaqarauni. Qaqarauni, qaqarauni. Tukuna o koya ni drau donumaka. Voleka ni keirau CID vakasuri na Kaviri. Na bogi rua. Na bogi rua ga siga tiko, siga Tusiti. Vo sara vakalailai Mikaele me keirau sa tara kea. Me sa keirau biuta na Viti FM me keirau sa CID. Mai. Ia keirau toboka e dua na cauravou. Io. Ni a vinakata me a sa tara sara tu ga. Io. A tara e dua na yaya mai vua na beki ni dua na marama. Io. Vakailoa. Mai. E? Sa kena balebale. E, sa, vei vanua? Sa butako. Qo koya ga vei coach ga qo e Road, Road, Road. Io. Rau veibasai kei na Tapus, e? Right. Ko na walkway a dau lala na siga levu. Mai. E, na yasana vei Tapus dau tu oso baleta tamata qai tiko vei MH, e? Right, right. Rau tu na dua na kaloko qo ni siga levu. Dua na kaloko ni siga levu. Keirau qai gole ni vaqo. Sa keirau welewele na talanoataka, keirau talanoataka tiko. Baleta na vuvale. Keirau talanoataka sara na topic, au kila vinaka sara na topic. Keirau taubale tiko na mate lilo. O coba tiko, o koya e orai, o koya e gale tiko vaka na talanoa vei au. Voleka sara yani vua na katuba vei coach me keirau sivitaka vakalailai. Io. Sa ia me qo ko vei au. A Ciku. Io. Raica, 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 vakarau sara qo na pickpocket. Kanaka me qo e re ni tamai Fastina. I tai. I, orai, i, Levu vuna, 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 Oi, liu ga vei kemudrau. Liu ga vei kemudrau. Io. Sega ni vaka sara ga me qo ligana. Io, vaka me, raici tamai vaka me va na kalawa mai na vanua keirau duri tu kina. Oh, drau kalawa yani vakatotolo. I, e kalawa na yago e kaqu i liu. Oi. E ko rerevako, e bera na ligaqu, e bera na yavaqu. Oi. Oi. Io. Na cava baleta sa rui bi. Ha? Bi, e? Bi na domo. Kila na usu ko re kombana tamata. Io. Io. Vacava na domo? Oi. Na cava iko tara qori? Sa o Demi sa tarovi ko na marama i ke. Ko na marama ko e piktaki. Ko piktaki. Ai, kemuni, o, na nomuni yaya, sister, na nomuni yaya e tara ka qo. Oi. Oi, kere, kila qo, qai wea, qai sa kila ko moku qo, e. Sa qai biuta vaka ko, vaka qai vata. O koya vata kei dua tale na yalewa. E vei? Koya vata kei dua tale na yalewa rau plan taka vata mai. Rau plan taka vata. Rau plan taka vata. Sa dina. Na ka e vakadomobula kina ni vei keda na veiwekani. Ke vakalauti i tauni, qaqarauni. Io. E taubale sara tu ga o sister koya e butakoci. E rau taubale sara tu ga mai, dolava, lako tu na taubale qo, pik. Io. Kalougata ni keirau raica. Sega ni kidava o koya sister ko butakoci. O sister taubale ga. Ia, o kena karua ni koya na sister koya mai. E vakalatilati me rau plan taka, tara o ka qo, dua na face towel, tara vaqo, me pasitaka vei yalewa, rau sa tarovi sara ga i ka. Sa dina. Sa dina ka vakamadua, e? Io. Na qai raica mo bunoca tu mai na nomu sini macala, gone yalewa ya. Rairai vaka e rairai se gone vuli. E lesu mai na cakacaka. Lesu tu beka mai na dua na vanua ni veiqaravi. Io. E vakasamataka kevaka na ka e tarai ya. E laki saumi beka kina dua na ka. Right. Baleta na ka ni vuli se cava. Dua qai lako tu mai qai mai vakacala na nomu ituvatuva. Ni mai tara na isau ni ka. Sa bau vakamadua dina. Vakacava mada nomu raica iko, ni o raica sara ga. Keirau qo na ka e tao vei keirau. Mai. Na brand wale ga keirau cakacaka tu kina. Oh. Viti FM. Ko ga keirau tao kina. Io. Tamata sa rai tu kilai keirau. Me keirau qai veimoku kea. Io. Se me keirau tarai koya na gone ya. Right. Me qai vaka na social media. Io. Me keirau dau vunautaka na lawa e gata ruarua, e? Right. Na lawa e gata ruarua, e cala o na wekadatou ya, ko e pickpocket. E, na dua tale na lawa ya, kevaka e assault, e? Right. Assault ka, dua tani tale na lawa. E, au na noqu raica, na noqu vakaivuke na yaloqu, e? Io. Noqu sarava, au dau rogorogoca tu ga. Io. Ni yaco. Io, qo au sa raica sara ga. O Suva qori? O Suva. Suva. Right. Au sa vaka, na veivakasalataki sara ga vei keda. Io. Sega wale ni o keda. Qai o yalewa. Yalewa sa muri vaka. Kila niu raici yalewa mada ga. Io. O yau na ware kevaka e tara tu vei au meu a cakava vakadua na ka. Io. Niu biuta vakadua na isapa. Qo se ratou vakadra tiko ga e valenibula liu. E dina, e dina, e dina. Sa gole o koya sa qai sa saga me dro yalewa me sa dro yasana vaya i Metropole. O kena mai koya na oso ni vanua ya wari tale qori. Oi. Io. O cauravou koya e pick. Koya sa biuta ga mai vaqo na ka sa. Vacava na matana? Ka vaka me sa. Action. Qai, qai taciqu. Qai, qai. Sa lako vaqo sa kaila vaqo ni koya. Biuta vakatotolo ka qori dou mokuti iko i keri. A tu na bebi sa ka vua. Koya sa tara ka vaqo vaka me tara na. Oi. Tamani dau bula. Tamani dau bula. Eda vaka meda dredre vaka tale tu, e? Io. Ia na mosi toka kina na rarawa. Ki vei keda, so vei keda sa yaco oti vei keda, sa vaka me sa dau matau toka vua na cauravou qo. Io. A levu na vanua sa raici koya oti kina. Ni cakava tu na cakacaka. O yalewa, e luvatu na nona flip flop, qai gumeli ga na gauna au sa kila vei koya tiko. O, na gauna qori. Io. O na qai raica kina na wigi ni Waimaro. Na cava? Na wigi ni Waimaro. Wara, e mudaka na, e mudaka se bera, e mudaka niu qai vosa yani. Io. Na temi ka roka na flip flop. Io. Wa, e qai kele ni tamata osu tu ka, e. Io. Kena dua na crowd. Vinaka ni sega ni vakaraitaki ca mai vei iko. Sega na, au vata dua na ka na noqu dau bula, tonu tu vei koya. Ko sa ivakavuvuli vei keda ni dina sara. Voli sega wale. Na gauna qo, vei keda na cakava voli na, io, vei me ra tara nodra beki. Io. Ra dreki mai liu vaqo. Dina sara. Kila? Io. Talevoni na bausi. Io. Da sega ni kila na ka e pikitaki ya. Kaya mada kevaka e talevoni. Dori. E? Me qai dua na iPhone. E, na vakanuinui e tu ena talevoni ya, na ka ni vuli beka ni gone yalewa qori. E, au dau musumusu wale ga vei au me butuka dua na talevoni me se high purchase taki tu. E, ga me na qaqarauni sara kina, me na ka qo sa yaco tu. E sega wale ga ni Suva, ena noda veitauni, ena noda vanua, e ga me da na qaqarauni ena gauna eda na gole mai kina na koro turaga e Suva. Baleta ni tu eso. Io. Dau tukuna ga dua na turaga ni Tailevu South, vakawati yani na koro. Ni dau vunau. Na laione levu sa lako wavoki ena veidelana. Sa vaqara eso na ka me jiloma. Era tu qo ena koro turaga e Suva e levu. E ga me da na qaqarauni kina. Tubutubu dau ni veisusu, vosa tiko vei ira na gone, dreke vei na bag. Dreke i liu. Right. Kakua ni dreke i muri. Kevaka ko qai taudua tiko. Donu vakavinaka. Dreke i liu. Tina, tama, cauravou kei na gone yalewa. Era butako sa qai tu qo. Io. Era sa sega ni wilika, qase gone. Donu vakavinaka. Kena ibalebale, gone ko sa dreke kina nomu bag, sobu ga vei na basi. Io. Sa biuta toka mai liu. Na veibulu kau kece sara me ra raica tiko. Right. E kakua ni dua e dolava na nomu beki. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesu vei kemuni tale mai na veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Na sala i kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Right. Ni vakatetaba. Right. Na waqavuka levu na Boeing 747-400. Dina sara. Vakadromusiga Airways, dabe na kena pailati me kauti keda tiko ena yakavi vinaka nidai. Donu vinaka. Da veitalanoa tiko na ulutaga. Io, bibi. Grab and run. Right. E caka tiko na noda veisiti levu. Io. Vaka kina da raica ya na vei, na keirau raica kei Dei. Io. Mai na siga Tusiti. Right. Ena siti levu qo e Suva. Ni gata ruarua na lawa ko tukuna o Dei ya. Qori. Kevaka me qai tau na ligamuni ya. Oh. Ke ni sega ni dabe tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Vakadua qo mataveilewai sara tu ga qo. Sega. Front page sara tu ga, e? Na mataqali a solve ya. Vaka mo iko mo dua na vula tu va na sel. Kena na qai volai tu vaqo na Fiji Time, e? Io. Former radio announcer, io, assault a robbery. Assault. Vata tale, vata, vata tale, vata. Former radio announcer, io, assault a robbery. O cei, o cei ni primary school, primary school, primary school, primary school. O cei ni primary school, primary school. Na vitu. Na vitu. Da bula vinaka na vinaka. Mo totally mata na ulutaga na Fiji Village. Io, na mai post mo Fiji Village. Io. E, biu tu mo na keko itaba, blue tu. Io. Mo tara handcuff. Sa na qai volai tu mai. Io, sa na kilai tu ga ya. Alright, na blue tu. Io, okay. Io. E blue tu mo, sa na qai volai tu mai. Io. Former radio announcer. Io. Assault. Iko sini former. Ha? The present radio announcer. Iko present. Oi, present radio announcer. Io. Assault a robbery. Sa na qai vamai qo ira na dau wili vola. O cei vakavulici iratou na volavola qo? Na gauna kece, na gauna kece, lako yani kina na veisiko, me lai sikovi kina iko. Dua na ka. Koto ga ina Fiji Time, e? Sega ni Fiji Time. Io. Koya na ka kece, na olo yani kina. Io. Na olo yani kina, veimataqali sovu bui. Io, da veiwalitaka, io, ni drau seni tarai koya. Io. Se me dua na ka mo drau cakava. Au sa rere. Io. Na gauna sa voso tiko kina vasu kila na tamata sa vakaraici au. Io. Sa qai lesu mai ka. Io. Na ka dau tukuna o karua mai. Right. Veivanua kece o qai kina, qarauna tiko na ka o brand taka tiko. Dina sara. Veigauna kece na retio. Donu vakavinaka. Dua na yaya volitaki yani. Right. Taroga vakatini, taroga vakaruasagavulu, e kau mai vei. Donu vakavinaka. Ke dua toka mai na so ni taro e noqu ga. Io. Sega. E, drau qai vata sara, iko lai koto mai vei. Io, right. E? Io. Dua na gauna talanoa tiko noqu vasu. Ko dau qiri ukalele tiko vei iratou na Voqa kei na Bukalou. Jeceti Biu. Sega ni mo Jeceti Biu. Draiva ni taxi qori. Au vakabula vua. Turaga tale ga ni Lau. Tukuna o koya, o koya ovisa. E draiva tiko mai vata kei na watira na bogi levu tutu, rauta na 2 na kaloko. Mai dua na gaunisala mai Narere. Qori. E raica o koya na rua na cauravou lalai vaqori, vaka iko pik qori. Ni rau cola tu mai na washing machine ka levu. Kau. Io, qo bogi levu. Sa dina. Qai kele o koya. Kele dua na makeirau sara ga, qai kele vakarau. Qai cici vei rau yani me tara mai na washing machine. Rau biuta na washing machine, rau qai gutugutua. Vakasamataka ya na aua ni 2 kei na 3 ena mataka lailai. Ka sa gauna cala. A? E cani lako ga na kaila. Sa biu kena ibalebale e cala. Rau e cala. Gauna ke caka na kai rau tara toka, e vavei kemuni, e? Io. Ke bale rau koti siki doro vanua, na taro levu me da taroga, rau cola mai vei? Qori gona. Io. O qo kovi vina levu, rau na vaiva, e? Io. Vina levu me kovi nei, e? Io, na bogi vaya sa sega ni kovi vina levu. Io. Na levu se kedru. Io, na levu se kedru. Qai levu vei keda na washing machine, dau tu ga i tuba, na varanda, na vanua e caka na savasava. Dina sara. Io. O koya qai vakavodoka, rau vakavodoka mai vei Jini, rau kauta va na station, rau kauta ga ovisa. Sa jini. A qai rau kauta va na station ni ovisa. Me sa qai rau biu tiko mai na mona livaliva, kevaka e dua e kila na washing machine qo, mai na rere, me qai gole va na station ni ovisa. E, ni vatoka na veitalanoa, na kakavaki ni kena vakananumi. Right. Na valiwalesi kece sara na noda vanua. Dina, dina, dina. Na ika 13 ni siga ni vula sara ga qo. Kevaka o ni galala ni gade tu mai, donu, na ivakatagi, eratou na lagasere tale tiko ga qo, eratou na domo koula ni matasere, dua na matasere postaki tiko na, dua na matasere sa ni raica qori, na Voqa Badugu ni Tautolu. Io. Veiliutaki Bokosi kei na turaga ni Laselevu. O, e Sava na Saqalau. Right, io. Na ratou ni veimamarautaki tiko, veiliutaki tiko qo Tama Yavu. Io. O, tagane vou mai Cunningham. Io. O, yau base kina. Right. O Temika. Kemuni ni vosa tu mada ga ni base. O Temika, na liuliu ni matasere na Black Sand Waves. Vaka tale ga kina o koya na coco ni Waimanu. Right. O, e Sava na Saqalau tale ga na tiko tiko. Io, na nomu matasere na noya, e levu ra taleitaka. Ra levu ni yacana mada ga sa taleitaki tu. Io. Ni ra vaki mada ga i liu ni yacana. Yacana, tukuna. Voqa Badugu ni Tautolu. Cava na ibalebale, cava na ibalebale ni yaca ni nomu matasere? Ena uciwai e tolu, drodro mai kea, qai ga vanua dua. Right. Na Waimanu, io, Waidina, vata dua tale tiko ko sa Wainibuka. Right. Kena ibalebale ko qai mai na uciwai na Wainibuka. Io. O rau ya rau qai mai na Waidina. Right. Rau qai sobu yani, au qai liuliutaka na nomu matasere. Lako mai na Waidaliga, na Waimaro, io, vata kei na Wainunu. Right. Sema, Wainunu. Sema kece kece rau. O Wainunu vaka me teri me qai mai sova toka. Sega, vaka me qai Wainunu, vaka me sa va, ya, me sa veisau na yacana me Tauva. Dredre Ga Mo Cegu ena kena soli kemuni tale mai. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, sa vakaroro tu vakamalua ena rara ni waqavuka me sa na vakarau take off yani na bogi kei iko na Boeing 747-400. Vakadromu siga e Airways ena aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Ka da vakavinavinaka kina na veitokoni vinaka nei Punjas, Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ena vuku ni nona veitokoni. Sa tu qori tu na cakacaka va na airport. A cava qori? Io. Bro. Dola sogo? Dou rairai vinaka kemuni ni dolava ni sogota na ka. Kele, kele, kele. Oi, kele. Kele. Na nomu kuila. Off na key. Oi, off na key. Off na key. Oi, vaya, na sign ya. Na sign ya. Right, right. Qai mai, qai mai. Oi. Kele, oi, malumu na ijini, vakamalumu. Io. Okay, off na ijini. Off na ijini. Na tiko liga ni O, na keimami na baleta gona qo sa talevoni ga. Oi, oi, oi. Ka kece ga sa vaqo, vaqo. Sa sega tale ni off na ijini. E, qo na vakarorogo tiko vei keitou. Oi, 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 oi. Keitou qai cakacaka tiko na button. Oi, okay. Io, ya gona. Io, sa talevoni ga. Off na ijini. Sa vakarau ra off tale tu ga qo na ijini ni basi, right, na vei ijini ni van, io, na veikorokoro ni sa kele yani. Io. Last bus, so last bus, so ga na 7. Right, right. Ka keitou, last bus na 8. Right. Ia na otioti ni basi biubiu ni Suva, biubiu na 5, laki kele na koro. Na basi ni 7, e? Tu, ke bale rau na yawa e Suva i na koro. Ia, na traffic jam. Wow! Sa dua na basi berabera. Vakacava mo dou tarava oqo bati ni waitui ni via voleka? Ia, kevaka e vuku o na era dou tago ni sala. Io. Ke mera biuta bati ni wai. Orait, keitou liu. Bera tale tou na makoi. Sega, meu dou takoso sara ga dua na waqa. Io. Mo dou lele ga vaqo takoso ina koro. E, iko sauma na waiwai. E se tu mo na tana voce, kemudou qori dou voce. Na mo dou sauma kina na waiwai, dou kara. Wara kara me tiri yaco. E, na icegu tu qori. Io, sa toso na gauna, sa dara voto pasi. Na icegu mada ga qori, na gara tiko qori pickpocket e. Rau gara mada dela ni wai toso na waqa. Io, toso na waqa. Io, sa toso na gauna, sa taleitaka na yava i 6, yava i 4. Right. Mera vodo kina, ena gauna qo sa yawa sa na ivocevoce, sa gauna qo sa kabu yawa sara. Io. Vocevoce qai laurai ga na gauna iko via qai kina. Viti Levu ki Vanua Levu. Se Viti Levu kei na Yatu. Iko vaka mo tukuna tiko iko ni o ratou qori tou vakayagataka na ivocevoce. Ni keitou na vocevoce koya lako kina koya e toso ya na ka kece. Io, io. Da qai vakasama vocevoce. Qo vocevoce tala. Qai vakasamataka na toso ni gauna qo rau tukuna tiko iko na vei ira na wekada ra sarasara tu mai vanua tani. Iko na noqu bo, ko tani au tiko mai. Liu na mona livaliva, da na mona livaliva, ra sa rogoca ga na retio, right, da vakavinavinaka, io, ni da sa sarava ena live. Donu vakavinavinaka, koya tukuna mai, kua ni o leqataka mo, kua ni o cava qo, kua ni o kurabuitaka. Kidroataka ni na yaco na gauna drau sa lululu ena mona livaliva. Vakabauta. Ko ga au tukuna vei tua, ka kece au tukuna e donu, ko ga qo sa sega, sivi sara mu yaloyalo. Drau sa lululu ena cava? E, tukuna mai kea. Io, io, kaci. Na mona livaliva qo sa na video call, e? Na qai lakolako dua na gauna. Sa drau video call tu ga qo sa salamo call ni ga, drau sa lululu tu mai Australia. Io. E, ni Viti. E sa yawa sara. A sa yawa sara. Ia, kaci na toso ni gauna qai tu qo. Right. Ia, na ko tale sa kena qaqarauni vei kemuni tubutubu dau na susu. Dina sara. Nodra vakadreti tiko na gone. Sa qai tiko na vuli, yawaki mai vei ira na talevoni. Right. E, yawaki mai vei ira na TV, ra vakavulica na moce vakayakavi. Right. Na vuli lesoni. Wasewase ni vuli tale ga, wasewase ni vuli ni levu na qito ena vakayacori tiko. Donu vinaka. E, vei kei ira na gone vuli. Right. Kakua soti sara ni ra ni malele tiko, ni malele tiko, na inaki ko ni qai kina koronivuli. Right. Ni qai koronivuli. Donu vinaka. O ni laki vuli. Donu vinaka. Vacava tiko Jalim? Sa tiko Jalim. Gauna qo, na touch tiko, touch. Oi, training tiko. Keitou sa vuru form ta qo, dua na mata timi 15 ena. Rites? Sanju wing. Ia, sega, na isako tu vei ratou. Ia, ia. Penalty. Ia. Levu ga na penalty try. Ko raica tu na size ni gone tu mi, Jalim. Keitou. Ko size vaka Jalim, Navuso Main Road. Right. Vakatale kina na ratou na Combat, na Combat Brothers. Right, right, right. Na size ni gone tu ya. Ia. Ko ga ya, qito ga macawa qo. Ia. Macawa tarava timi ni Tasiri. Ia. Macawa tarava timi ni. Ke vale, kemudou vaka mudou sa club game ni Tasiri. Ni Tasiri. Oi, sa jeri, sa jeri. Keitou sa na ma. Cava na nomudou timi? Combat Brothers. Oi, Combat Brothers. Ia, Combat Brothers. Ke vale, vale, mataqali Gunuci-kai, Sigalevu kai, vaka. Vakadua. Gunuci Waimanu. Ia. Wa Sigalevu Waimanu. Ia. Wa yakavi Waimanu. Cava na murai, tubu na. Cava na murai. Totoka tale. Vuso na, vuso na bili. Vuso dina. Ia, na vakavinavinaka na Kalou bula Jiova. Ia. Ni maroroi keda, taqomaki keda. Right. Tamai yavu vaya rere bulabula mai. Na vale. Na tekivu ni February qo. Ia. O yau me sa ka 17 ni February qo. Right. Au sa yabaki dua ena kabani vinaka qo. Isa dina. Io, au sa yabaki dua. Ka 17 ni February au a curu kina. Right. Na kabani vinaka qo na Communication Fiji Limited. Na gauna o curu mai kina mai na kabani qo me yacova mai qo. Na cava so na ka vinaka o sa rawata? Au sa dau vakavuli vakamuri ira tu ga na qase qo. Io. Ni dua sa voleka tu ni yabaki 10 qo. Io. O yau meu sa qai tara yani na nodrau dua. Io. Na nodrau 10. Kua ni tara ni rau dua. Vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Namaki keitou tale na yakavi ni mataka. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia, o Mika Qalobula. Ei, Demes. Tara ga e dua, Baby Shark. Ni sa moce.